Bakunzi ba televiziyo ku Gasaka Web TV, iyi ni televiziyo yanyu nk'uko icivugo cacu kibivuga. Kuri uyu munsi tukaba turi mu ntara ya Kayanza, komine Kayanza, quartier Kigwati. Twagiye kuraba umumama aho asanzwe afise umwana afise ikibazo amaranye hafi imyaka 8, nk'uko yabitwiganiye. Nyandwi Silivia, mama Veniste, akaba afise umwana yagize ubumuga kuva afise umwaka 1 n'amezi 5. Uwo mumama akavuga yuko amatungo yose yiwe yahahereye amujana kwa muganga, akaba yakoresheje hafi miliyoni 8 zo kumuvuza, ariko ngo ntacavuyemwo. Uburyo bwaramperanye, nuko bimeze. Rero nasaba ko mugira icyo mumufasha. Yego, nta naho mfise, mbese sinzi ko muntabara nico mukakinkuru muba mukoze. Bambaye Tanzania, nta hantu na hamwe mfise negetse umutwe. None uyu mwana wanyu tubona, yoba ikibazo yarakivukanye canke yoba yafashwe asanzwe akuze? Uyu mwana ukuntu vyagenze, yaragwaye afise umwaka n'igice. Aguma ashuha ashuha, rero agaca agira crise nyene, akagera ahantu ageze ku mpiro. Imana akaba arikinga. Burya turi kumwe nyene n'abaganga baramuvuye, bambere bamutera urushinge hirya haca umwanda mukuru, urundi kwitako. Cafata isume nari muhejeje, baratose bazingira mu mutwe kugira ngo barabe ko ubuzima bw'uwo mwana bugaruka. Catevye rero agarutse mu mubiri, umwana ashobora kurariza umubiri wose. Aha sinicarika, ni ukuryamika no mu ntoki. Urabona ko amaguru n'amaboko byose byamugaye, no kugeza nguvu afise. Aca buku rero muri iyo myaka 8 aho nari Gitega, aho naza mbona nyene uduhimba duke duke tugira tumuguruka buke buke. Rero nta n'amikoro ngifise, byose byo nafise bwarahetse. Muvuze muti inzu musanzwe mubamwo nayo ne muraheranye, ku buryo umuvyeyi yoboneka ashobora nko kubarihira inzu, akariha amezi musigaranyemo nk'ideni, vyoba vyiza. Yego, mwaba mukoze. None akandi kabazo gatoya. Yego. Aho mwaba mwagiye kumuvuza i Gitega n'ahandi ngira muba mwaragiye, baba barashoboye kubabwira yuko nk'ubu biba bishitse akaronka nk'abaganga bisununuye canke akaja nko mu kindi gihugu ko yoshobora gukira uburwayi afise? Yego, barambwiye ko aronse imiti ikwiye yokira. Hari n'icambere babanje kumbwira, bambwiye ko hobanza scanner kugira ngo imupime ingingo zose, arabe ingorane yagize. Ubwo icyambere yabanje kugira ngo mu mutwe, ambwira ko ari agatsi gakorana n'ubwonko kagize siruko. Je mbere byaranantangaje, nanzi ko siruko iba ku matako. Ciye mbura rero amikoro make. Rero uje no kurya inyara yuko ninze guca ingero. Guca ingero singe nk'uyu nawe urabona gusiga mu nzu wenyene ni ikibazo. Tujya tubana n'abana nyene ukunye, undi nawe mfise ari kw'ishure, ntagiye guhangayika sinjya. Mu by'ukuri wo ntabara we yomfasha bikunze n'agatahe akakamfashisha, kuko nk'uyu kuza kumucana ingero biragoye. Kuko yigira ko byose igihe ashaka pote ariho ndi, asanga yamaze kwiyonona. Yego. Reka twizere yuko abariko baradukurikirana, abafise umutima w'ikigongo, bavyumvise, bazogira ico baterereye. Yego, murakoze. Kuri merewe nabi cane. Reka rero tubasezere, nibaza yuko abashoboye kuvyumviriza bazogira ico bagufashije. Yego. Sawa, murakoze. Yego, sa mugire ibihe byiza. Murakoze cane kuba mwagize urwo rukundo rwo kuza kutugarukirako, ko twamerewe nabi. Kuva mva Tanzania no kuri nta nzu mfise, ntaki, ntaho mfise negeka umusaya. Two nari kwikorako kugira ngo ndondere ubuzima bw'iwanje n'abana, nutwo natanze kwa muganga. Nico gituma uwogira ico amfasha yobakoze, akaba arivyo bamumpembera, ko n'uwo mwana inzara izotwicira mu nzu, ko ntagiye kwangayika sindi. Hama murakoze kuba mwatugendeye kubw'urukundo mufise, Imana ibahezagire. Murakoze namwe gushima. Yego, kandi ndashima ukuntu mugiye kutwitaho. Yego, kuba mufise ico ciyumviro ciza co kutugarukirako, Imana ibahezagire. Ukaba warafashijwe n'Imana, wo ufise nubwo gucumbisha ukuboko kumwe, ntugende utagize icyo ufashije uwo mumama. Kubipfuza guterera canke kugira icyo mushikirije, ni kuri Gmail yacu ku gasakawebtv@gmail.com, canke ku nimero 79 840 330, canke. Ku nimero 61 132 0 96 canke ku 61 55 10 43. Izi arizo nimero za Nyandwi Sirivi. Turabashimiye cyane ukuntu mubandanya kwitaho kutwereka ko muri kumwe natwe, haba kuri subscribe, muri commentaire canke no muri partage. Tukabatumirira kandi kugira subscribe ku batarayikora, kugira partage, ndetse n'ama commentaires yanyu arakenewe. Murakoze.